Машӏохэр зигъэкӏосэжьхэрэ. Ары тхыдэжъэу непэ къэтӏотэтэ. Зы мафэ горэм унэ дэхэ цӏыкӏу горэ шъофым итыгъ. Унэм машӏо хэнагъ. А машӏор цӏынауз цӏыкӏоу щытыгъ, къэплъэгъунэу щытыгъэп. Ащ ыдэжьы полицэ горэ блэкӏэу зэхъум игъуамэ еуагъ. Уэй, мыщ машӏо хэнагъ, лъэу сшӏэн фае. Ы-ы, сыкӏони машӏо зигъэкӏосэжьхэрэмэ сыкъаджэт. Занкӏэу полицэм зыкъигъази, ихэ къешъутэхи, гъунэм телефонэу тэтым къачи, телефоныр къытырихи, машӏо зигъэкӏосэжьхэрэмэ телефоныр яфытеуагъ. Алло, машӏо зигъэкӏосэжьхэра? Шъукъакӏо псынкӏэу, машӏо хэнагъ унэм, шъугъэкӏосэжьын фай. Зареӏотэхахэм телефоныр дипӏэжьи яунэ рэкӏожьыгъ. Динг-донг, динг-донг, утгынэ къео, машӏо зыгъэкӏосэжьхэрэр ачъэх, шъугъэпсыкӏ, шъугъэпсыкӏ, тӏэкӏу нао зыкъэжъугъэхъыеба, зыкъэжъугъэпсыкӏэба, ыӏуи ятхьаматэ машӏо зыгъэкӏосэжьхэрэмэ къаджи, ипакӏэхэр къигъэтэрэзыжьхи, ку зыгъэкӏосэжьтэ машӏом итӏысхьагъ. Ар япэ дэдэу нэсын фай машӏо зыхэнагъэм, хэти ишӏэтэ риӏотэнэу, хэти зэрэлэжьэтэ риӏотэнэу. Тхьаматэм игъусэр ӏэпыӏэгъоу къакӏуи ыпэкӏэ къитӏысхьи, къэжъугъэпсыкӏ сэӏоба, машӏо зыгорэми пэплъэтэп, ыӏуи къариӏуагъ. Ащ ыужы итэу ящэнэрэ къакӏуи, лъэгъое кӏыхьэ зытетым къитӏысхьи, тэ цӏыфхэр къэдгъэнэжьытых, нэкӏо тыдэжъугъэкӏ, къыӏуагъ ащ. Яплӏэнэрэ цӏыфыр къакӏуи къитӏысхьи, ощ тызкӏикӏырэм сэры цӏыфхэр къызрихьахыщтэ, сэры анахь кӏочӏэжъэ, сэры лъэгъуаем ипшъэкӏыктэ, ыӏуи ыкӏыбкӏэ ари къыдэтӏысхьагъ. Яужырэ цӏыфыр къакӏуи, сэ псым Исус къэкӏот, псы бгъэцӏырэн фай, машӏо бгъэкӏосэжьын фай, ахэр сэры къызишӏэтэ ыӏуи, ари гъусэу къафэхъуи дэкӏыгъэх машӏо ягъэкӏосэжьынэу. Къыдэкӏыгъэхэ нэмыӏэу машӏо зигъэкӏосэжьыт кум иутгын хагъэнагъ, уиу къырагъаӏо, рэкуох, гъогум шъутэкӏ, гъогум шъутэкӏ, машӏо къэдгъэнэжьын фай тэ. Цӏыфхэр щырагъэзыех, гъогум къыдагъахьэхэрэп, псынкӏэу рачэх, нэсынхэ фай. Динг-донг, динг-донг, оу, гъогум шъутэкӏ, гъогум шъутэкӏ, мары тыкъакӏо, яӏуи къакӏох ахэр. Гъогум мачэхи тэтых, мэгузажъох, машӏо къагъэнэжьынэу фай. Гъогумкӏэ блэкӏых унэжъмэ, гъогумкӏэ блэкӏых унакӏэхэмэ, зыкъырагъази топэ зыщыджэгухэрэ чӏыпӏэми щыблэкӏых, цӏыфхэмэ зыщагъэзые, псынкӏэу къэсынхэ фаех. Гъогум ицыпэ къызэсыхэм зыкъызырагъазэм хэтэ цӏыкӏу къалъэгъугъ. А хэтэ цӏыкӏум унэ цӏыкӏу хэт, машӏохэр дэбыбэягъ, къугъэхэр моукӏэ къырехых шъхьангъупчъэм, пчъэмкӏэ машӏо къебзые, дунаир идэжь ӏут купэ къигъэушъуцӏыгъ. Къагъэнэжьын фай унэр, исхэри къагъэнэжьын фай. А унэу рэстырэр хэты иун? Адэ мыдэмэ яун. Якӏалэхэр къикӏыжьыгъэх, рэпсыкӏэхэу. Полицэ ӏут, шъуиунэ мэсты, шъукъикӏыжь, шъугъэпсыкӏ, ори ары, кӏалэхэри къэшъущыжьых, Адэм уишыпхъуи къищыжь, уишнахьыкӏи къищыжь, шъори ары, татэхэри, нанэхэри, зэпсэумкӏи шъукъикӏыжь. Адэм янэ ыгъэпсыкӏи, кӏалэхэр къеугъуи, макӏо, тикӏыжьын фай, шъугъэпсыкӏ. Къачъэхэу зэхъум, Адэмым ыӏуагъ, чэтыо, чэтыо зыщымыгъэгъупш, ары, чэтыори къэтхьыжьын, тхьакӏумэкӏыхьэри ары, зэпсэури къитхыжьын янэм ыӏуи, къишъутыжьхи, щагум къыдэхьажьыгъэх. Ахэмэ яужы итэу Адэмы ятэ рэмыгузажъоу цӏыкӏу-цӏыкӏу, цӏыкӏу-цӏыкӏоу. Итутыни къиштэжьыгъ, имэшӏуащи къиштэжьыгъ, къикӏыжьи, щагум къыдэуцожьи, икӏалэхэми адэжь къэуцужьи, унэм къеплъыжьи, тутынэ къешъуи, унэ рыкӏуагъэмэ ыӏуагъ: Тэ тыпсаумэ, ай нахьыбэ тыфаеп. Ахэр машӏом еплъыхи щытых шъхьакӏэ, зыгорэ къащэкӏэ. Тэ щыӏа бысым? Шхынхэр зафишӏыщтыгъэ. Ӏутщэп ар. Тыдэ щыӏ? Ящыгъупши унэм къыранагъ бысымы, къэбгъэнэжьын фай, ипшъэрэм тэс, тащтэу къипщыжьын ар? Машӏо зыгъэкӏосэжьхэрэмэ ятхьаматэ ӏут, ӏофхэр ятеугуащэх: О моугэ чипсыр пыгъан, Лъэгъуае къэхьба псыкӏэу сэӏо, учъыкӏын фай. Адэрэр икъоцӏы ихьагъ, бысымым лъэхъу къигъэнэжьынэу, машӏо хэгъэнагъ, зачъыхьажь итых, хэти псыкӏэ-псыкӏэу иӏоф ышӏэн еӏо. Псым пагъэнагъи, тэдэгий тагъэцӏырэ, апчыхэми атагъэцӏырэ, пчъэм тагъэцӏырэ, машӏо ягъэкӏуасэжьын яӏо, пшщы тэдэгий тегъэцӏырэ. Ау тэдэ щыӏ мы бысымэ, тэдэ рэхъугъ, къэдгъотыжьын фай. Яужым бысымэр ипшъэ тесэу къагъотыжьыгъ. Ау тащтэу къепщэхыжьын ор, лъэгъуае ӏубгъэуцошъутэп унэм, фабэ. Къебгъэпкӏэми ихэ къэбыубытыжьынэри къины. Яужым кӏапсэ фыдырадзи, кӏапсэ рати, къыпыришӏи, зыкъыпигъани къехыжьыгъ. Ихэ къызехыжьым рэгушӏуи: Ох, зызгъэпсэфыжьыгъ, ипшъэ зыфаб шъошӏа шъо, тхьашъуегъэпсэу шъукъэкӏуагъэмэ яужым сыкъэжъугъэнэжьыгъ, къариӏуагъ машӏо зигъэкӏосэжьырэмэ. Цӏыкӏу-цӏыкӏу, цӏыкӏу-цӏыкӏу ягъэкӏуасэмэ ягъэкӏуасэу къугъэжъэу къыпыкӏхэри рэкӏодыжьыгъэх, къэнэфыжьыгъ джи кӏо ежь пчыхьашъхьэ рэхъуи остыгъэхэри машинэхэмэ къыхырагъанэхи къагъэнэфыгъ. Ау адэ-мыдэмэ шъыд яшӏэн, яунэ рыстыгъэх. Арарти Адэмы янэшыпхъуи ядэжьы рэкӏожьыгъэх пчыхьэм ащычъыежьынхэу. Адэрэ машӏо зигъэкӏосэжьхэрэмэ ятхьаматэ къеплъи, машӏо дгъэкӏосэжьыгъ, зэпсэури рэухыгъ, етӏуанэги шъори кӏо Адэмы янэшыпхъуи дэжь шъукӏуи чэщым шъучъыен, тэри тыкӏожьыт яӏуи, якухэмэ арытӏысхьажьхи мэкӏожьыгъэх. Мызыгъэгурэм мэшӏохэр зыгъэкӏосэжьхэрэ къэкӏожьхэ зохъум, шъэф-шъэфэу къэкӏожьыгъэх, ягъэкуагъэхэп джы утыгэнхэри, ежьырхэри рэкуагъэхэп, дахэу яунэ чӏыпӏэм къэкӏожьыгъэх. Ау рэмычъыежьыгъэхэу дэха, якухэр ятхьакӏыжьынхэ фай, зэгорэкӏэ машӏо дыхьизэ зыгорэм ханэмэ, рэчъэнхи къагъэнэжьыгъэу, ау янасыпыгъ а чэщым нэмыкӏырэ машӏуи хэнагъэп, рэхьат-рэхьатэу рэчъыежьыгъэх. Ары машӏохэр зыгъэкӏосэжьхэрэ нэбгыритфэри япӏэхэмэ ахэгъолъхьажьхи, пчыхь дахэхэр алъэгъугъ, а пчыхьхэмэ машӏо бгъэкӏосэжьын яхэтыгъэп, ахэр мэфэ нэфэу дахэу щытыгъэх. Уэй, кӏо ежь тэрэзэ къэпӏэтынмэ, а машӏоу дгъэкӏосэжьыгъэ непэрэмкӏэ мэшӏофагъ, къиныгъ. Тхьэм иӏомэ, машӏо нахьыбэрэ хэнэжьынэп, тхьашъуегъэпсэу, чэщ рэхьат къышъокӏу.